Zitani zino. Enda vamos. Enda vamos. Abu. Watu wanaliwa wanachagua basi mwanga namba kwa menyewe mugamba kuswa basi kwamba sio nimenya Akuvulaza ndibona bali bosi nimenya ndifulaza nimenya kwambiri bagamwa ino tuna nanu ndinda ni maximum majandi mabanga jani timaendesa bwiraro umafobanga yango nde yakuzunga mini basi mini tukumvoti nali yatsopano mwine yabwera liti kapena pamachitidwa chani kuti ndiapo mpano basi kuti una miezi 6 kwatsala 7 minutes kuti timalize timatero kuti zimenezo nzina mwa zimene zinachitika kummawaku pa nthawi ndithu ya zionetsero. Mwaswera kubanje? Ndaswera bwino kaeniyo. Bambo anga ndaswera. Zikomo kwambiri. Tikudziweni kumene mukutiimbira ngati nkotheka. Tikuimbira kuno Mwanje Mr. Temani. Mr. Temani, zachitika ku Lilongwe mungasimbe motani ndipo chala chanu chikhozoloza yani? Ineyo tu chala changa chiloza asilikali onse magulu awiri. Chifukwa chani? Chifukwa chimene anapitira kumene koko ndolisa kuchiziwa. Okay. Chifukwa yo anapita kukateteza Amalawi. Okay. Ndipo Amalawi amene anapita kukateteza kumeneko ndi ochita zionesero. Ndeno yovo vila konsevo anapita ndi cholinga china kuti akateteza anthu amene akuchita zionesero. Chabwino. Ndiye tikanganisisa kuchokera mu video imene tikuionayi zikuoneka kuti achitetezo onse magulu awiri amatenga nawo gawo. Chifukwa chani unaona kuti amatenga nawo gawo zikuoneka kuti munthu akumenyedwa iwo anasankha kuyang'ana kumbali. Okay. Ndiye kuti ngati iwo asankha kuyang'ana kumbali zikutanthauza kunena kuti chinthu chochitika ndi anthu amabwera kuzamenya anamiwa. Ndiye kuti iwo amadziwapo. Mwanjira ina titha kutanthauza kunena kuti achitetezo onse amene ali kumeneko sanali achitetezo. Okay. Hello. Ndikumva ndithu yankhulani. Achitetezo amene ali kumeneko sanali achitetezo. Koma anavala mauniform ngati achitetezo. Okay. Chifukwa chani ndikuyankhula chonchi chifukwa chanena kuti ifeyo kuno kumwanje kwakhala kukuchitika mademo. Ndipo wakapezeka wina aliyense osemphana ndi lamulo omwepo achitetezo cha maponya matiye gasi. Okay. Kumano mukang'ana pa chithunzi apa achitetezowa anaponya tiye gasi. Okay. Zimene zikutanthauza kunena kuti zimene zikuchitika pamene pakwa iwo ali mbali imodzi yomenya nawo. Ndiye chenjezo lipite kwa mabungwe amene akumapanga zionesero. Iwo amapita kukagambirana ndi kumakapempha chitetezo. Komano zikuoneka kuti limakhala boza lenileni. Kama akapempha chitetezo kuti alandire iwowo koma zimangokhala zapakamwa chabe. Chabwino. Ndeno ndwafuna ndiwachenjeze kuti akamapanga zionesero azikhala okonseka. Okay. Mwina kumvera zimene amakambirana mu komiti akakumana meeting yawo asamazigwirise ntchito kwambiri chifukwa ndikukhuza kunena kuti anamiwa chakanakhala kuti iwonso ali ndi anthu owateteza.
mwina anosagala amenyedwa amene amenyeredwa mucho. Koma chifukwa chonena kuti iwo anakhulupirira zimene anakakambirana ku meeting, mapeto ake ndi zimene aonazi. So pamapeto pake ine ndikuchita blame asilikali athu magulu onse awiri. Chabwino. Ndiwapemphe unena kuti anayenera kuti akamati akutumiza anthu kukateteza azikhulupirira kuti anthu amene atumizawo ndiona eni. Chabwino. Chifukwa sindi kukhulupirira kuti asilikali magulu awiri ali apawa ndi asilikali a dziko komanso ndi asilikali oteteza anthu. Ine sindi kukhulupirira choncho chifukwa onse magulu awiri sanateteze 1 2 sanayang'anire. Kusoni kukhala unena kuti ndi chifukwa chene anapezeka apa asilikali. Chifukwa cholingira chopezekera asilikali apa pasicinaoneke. Komanso pakuchita kuonesa unena kuti anyamata awawo anabwera ndi zikwanjewa abisa nkhope yawo. Pamene abisa nkhope yawo ndi chifukwa chani asilikali magulu onse awiri sanawagwira. Before kwamenya anamiwa sanawagwira bwanji kuti anthuwa akonera kuti abisa nkhope. So munthu amene abisa nkhope ndio kuti automatically ali ndi chiwembu mkati mwa chani mwa moyo wake. Ndiwo okhala asilikali chifukwa akuona anthu achiwembu abwera pafupi ndiwo sanawagwire. Zimene zikutanthauza unena kuti asilikali onse amene ali pamene pawa si asilikali amene ife timawadziwa. Asilikali athu apolisi ndi MJF amagwira ntchito yawo bwino. Ife imene timawadziwira sangachite zimene zizi. Zimene achita apazi awawa si asilikali. Awawa ndi anyamata omwe ajazi kwanje koma pali mkulu wina wake amene akuzika kubomako amene anakawapasa ma uniform kuti avale kuti azioneka ngati apolisi koma iwowa si apolisi. Ndi malebe motero. Mr. Katema kumulanje thokoze kwambiri umva maganizo ano. Ziko. Amene wakuti anasonkhana pene poposa apolisi ananguvala zovala za polisizo kuganiza kwawo kutero. Masura bwanji? Tachola gaino. Ayinda sura bwana. Tikudziweni kumwe mutima. Ngo wangu. Mega izalengera wankanda mchinji. Oh, chabwino. Josiah. Bwana Josiah, mukuonera television? Ayi abani kufiwa. Kama ngokonda kuti nibaweza bonga. Ni chabwino. Ayi chabwino. Modu wankani. Zachitika ku Lilongwe muzifotokoza bwanji pa tsiku la zionesero. Chabwino. Kuna chitika zotani? Chabwino. Ndiye kuti chabwino malingana ndi nthawi ndiye kuti zativuta kuti tiyambe kufotokoza bwino lomwe kufotokoza chimodzimodzi nthawi yatheratu pano. Masura bwanji? Masura bwanji? Taswera ife kuno. Iko mkwambiri kuno ndikuimbira kundilande koma tindichiwa zina langa. No problem. Perekani maganizo ano. Ndine mayi ndawakudantima kwambiri pa zimene zina amanga apolisi. Okay, anatana apolisi. Apolisi aja akuonesa kuti waja ndithu analipompo mela mambo kumagwira mkono muja kumatenda ndodo yamba ja kumamenya apolisi ja ndithu alipompo akuoneka kuti alipompo ndithu sadatalikire. Ngevene kajaiseza tikhuza kwambiri mwakati amayi odereka matumba atifedeka kwambiri. Chisoti waja monga achitetezo. Ngati anavomerezani kuti awa mnamanyamuka akupanga matemo kuti wanakaziwa kuti ndizona anapasakana kadi yachiriwo kuti ata kupanga matemo. Tuzikanachitika zimene zijazo ayi. Koma ngati sana alole. Ngati kachitika zimene zijazo. Mina tinganaye kuti ndiye zabwino chisoti iwo sana aloledwe kuti apange matemo. Koma ngati analoledwa kuti kapange ndidi matemo. Iwo ndikufika pa malopo. Hai ngati mana tsikira neti naonera muno. Sizoona ayi. Chabwino. Sizoona zimene. Yatipezeka kwambiri. Ndiye iseti kudena kuti tikutempha. Kubomako achitetezo ngatali amalawe kuti semi mifungo yake imalipira iwo. Atithandize ipeza zimene zani? Kachitika kana niwo. Okay.
Chabwino mai. Ndikuteka. Pempho lanu nkutheka lafika koyenera tithokoze kundilande kuti mwapereka kumaganizo kuti dzakuwawana kwambiri zimene zachitika ku Lilongwe. Zikomai. Tingomaliza ngatanga nkule mwachidule. Masula bwanji. Bwana masula bwanji. Yes bwana masula bwanji. Masula bwana. Ndaswera. Tikudziweni kumene mutimbira madzulo ano. Nashira kunomba kumaza kuchua. Chabwino kuti palibe. Koma muli paphokoso kwambiri mukatalikana ndikane mayanu kapena muitsitse olo mutuluke panja. Izi badali nditi. Chabwino. Wese maganizo anu zachitika kulirokwezi. Mukusimba motani komanso tiloze za ndani. Bwana, sio tena basi zikutakuja zachitika kwambiri. Okay. Kwambiri kwa basi wote machitika ngati zimene zapolisi pomwepo. Chomwe sio madalili kuti woterereja ndi apolisiwo koma apolisiwo kupezeke munthu amamenyedwa apolisi ali pomwepo kuti ife ndi amene alitereja akhala ndani. Sio bwana woti tizinkhawa kwambiri kuti zilitsa bwanji zimenezo. Chabwino. Sio bwana. Kulumbazi tathokoza kwambiri kumva maganizo anu kuti nkhawa zakupezaniso nanonso kumeneko. Kwambiri bwana wanga. Ya mukhale ndi usiku opambana ngutheka adindo athu achitapo kanthu pa nkhani zimenezi. Azomba. Izikoma. Amene untheka kuti kanakhala omaliza koma omaliza akhale awa malingana ndi kuti ayankhula mwasula bwanji. Nandowai. Alo. Mwasula bwanji. Tasula kuno kainu. Ayi ndaswera. Tikudziweni kumene mwatimbira. Ndina midu kuno kulikhonyowa. Kodi ndiye kulikhonyowa ndi kuti pacha. Machinga. Timve mwachidule maganizo anu zachitika ku Lilongwezi. Mungazitambasule bwanji komanso tiloze chala ndani madzulo ano. Zachitika ku Lilongwezi ndizokumvesa chisoni. Okay. Titengerepo phunziro nthawi imene kuli chipani cha DPP. Amapanga mate. Okay. Koma sindamva kuti pakadilwa. Kapena kwatuluka zisha. Ilizitsa yangu chuchu kabamugereza koma tengula kuti a president nenge akutuma tuwo chifukwa aswa kuti akana president akutuma a president alindira kuzola mulakali kapena apole apanga zimezingeni komano iyo a president akungoyang'ana wapolisi akungoyang'ana wakuwa serikali ngoyang'ana ndiye pamene kuvule kuti akupanga ndani akuyambisa ndani zona zake ndipete chifukwa kupeza nangu azimene zikulima Chabwino. komanso apete omwewo ali nthambi ya madisi chifukwa kuti munthu umwe afika kwa disi akwachizuki azili mukonda kukosesa kuti ngati adisi akuvula basi kapangenizo. Amenewo yadukira panjira ndipo timalize motero kuti program tsopano ni nthawi ndekuti tilekere pamenepa. Maganizo osiyanasiyana amene aperekedwa mpulogalamu ino analolunjika kuzimene zachitika mu mzinda wa Lilongwe pa tsiku la zionetsero koma kunzuzu ku Blantyre madera osiyanasiyana kunachitika zionetsero za bata ndi mtendere koma ku Lilongwe kokha anamiwa amenyedwa komanso wina wa polisi wa Chizimayi nayenso wamenyedwa komanso galimoto ziwiri zaotchedwa imene anyamula zida zimene akana mayenda nazo pa nsewu komanso galimoto yongoziyimira pa yokha imene yonso yaotchedwa ndi timafuna tidziwe kuti kodi olakwa ndani ndetapeza kunena kuti ayi maganizo a Malawi ndi amenewa adindo athu nkutheka kuti achitepo kanthu poti zangochitika kumene. Moses Magawa ndelanga dzina sitimayikapo gawo simayikapo mlomo chifukwa ndife television imene timayenera tingokupatsani mwawi muyankhule yamikani yambo timthokoze ndipo nkhani zathu zikubwera pa 7:30 mu Chingerezi komanso program ya adoration tonse amene timachita ndithu moyikonda nkuitsata mapemphero alipo adoration at 8:30 mukhale ndi usiku wopambana. Bye bye.